aruba tebur tajung anepdang salem. Nenok ajak dangi benarur, asenoki ken kar dena Tsüngrem külema ta. Anogo onoki yongya süda taogo, aser na onok nem yipa maya ano mali moatsü nung ne tenüng asanger. Ji, tanü Tenba ajanga ne kulia sütsü merangdang. Nenem dang bendang yongja, tenüngsang agüja sarasademer, nai mulungba madang sadang. Amen. Ken züngdangba 445. Kim. Ken züngdangba 79, hymn number 79. Bethlehem yim nung Yisu Khrista aso aji zülua lir. Tashi den metetri Yisu bushir parnoki manguogo. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Külemi yim nung Kibuba jajadang, tsüsemi pa anga. Ajem ajema liang ta ashi, tesüngmangtsü ka ne. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Yisu Khrista Bethany nung alidang, leper tsüngdang nokdang, Lazar shia rongdang, pa ya yimten, Lazar shia rongdaktsü. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Calvary kangki nung tasü aremzük, shitak kümtetdakba, aser pai tebu dang mepishitsü, parnok dang tai tokama. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Tanüpia, ni amanger, asen Duncan Fellowship sanger dang masü, saka temeket fellowship tem nunga kia kar osa arua alitsü südi ta amanger. Ajisa mesüaka island jajartema asenok den tensema lir. Anungji, tongtibangsa asen Duncan sangeri, asen meketa lir, ainer asüdakok, fellowship tanga nung arubatem asüdakok, parnok dang Merry Christmas salem shia ni, asenok ken salem tepte ni, aser menerma parnok agizükdi. Sang, kati kaden salem tebang, achiji abela nalir den, Merry Christmas salem shia. Aser tongtibangsa asen fellowship sangari pela agizüka mano. Ainer tokümdaktsü mano. Asenoki ano maneni kendenba mapangji agitsü. Saka tang adentsü aliba ken ya kanga dang powerful hymn ka lir. Aser ibaji hymn number 78 ya lir, Na asoshi talidak. Anungji asenoki iba ken ya adentsü, saka iba ken madendang asenoki temulungjang renemshiba mapang ka kiner. Aser ibaji asenok ajaki mechioker asen temulungjang Tsüngrem talidak kar nema lir mali ta ibaji shisadanga asenoki sarasadema mapang ka agitsü. Külemi sarasademdi ni. O temeshi Tsüngrem, temeshi Tsüngrem, ne tsüngdangi maneni arur. Onoki ne tsüngdang arur, Kibuba aser ne dang mepishir. Na asoshi talidak mulungjangji ni renema lir ma? O Tsüngrem, merenemi lira, O Kibuba, Yisu asoba magizüker rongnungji asütsü atoji. Anungji Kibuba Yisu, onok temulungjang renemjang. Ni renemjang, külemi kendenertem renemjang, arogoburtem renemjang, shirnok samena lir parnok ajak renemjang. Aser Kibuba Yisu onoki renema lir ni, na arung ta iba ken ajanga na ayongzüktettsüsa Kibuba onok nem nai tangatetba agüjang. Yisu tenüng nung onok nisung shia taküm mulung sentsü ajak bendanga yuja sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Kenzüngdangba 78, hymn number 78. Kenzüngdangba 88, hymn number 88. Ano iba kanya kata dine, tsüng nungi. Arung tamang akar, ajak tepela nung, nenok ajak Bethlehemi arung. Aji ang tenyar, tenchuba süa lir, O arungba Asenoki tatemsa ano ken ka tendi, ken züngdangba 75, Pelatepang Kibur arur. Tsüngremi kentenertem aser tangashirtem ajak maneni moajang. Christmas kenten anir dang kanga pelar. Merry Christmas. Merry Christmas. Shunga dang munger alitsü ta amanger. Christmas, Christmas ta tenshiba do taonung tatem lir. Sentong taonung tembangtsü, tang atemba kenji, tatembangtiba ken number 75 ji asenok, taonung special number lir. Asen kiyonger, nem agütsüba kenji ba ji lir. Tasünung, yangi program sheet 19 nungji taonung program kechi koma agitsü ajak ji lir. Nisung karibo konga li ta bushia litsü akok, last ina dang lir. Hindi sentep taonungji, ajak senteptsü. Saka taonungji aji, asen kiyongerji, ken kaket nung aliba dang adentsü, ken number 75. Ajaki koka lir. Ta asünung aji noktaker dang adentsü ta jembiji to, asen kiyonger kong dolaktsü ta bilemer, taonung ya. Kechiba pulpit ya arutsü ta jembiaka hangdo. Tebilemtsü aji asen kiyongerji. Saka, ya sünga shia ama do, kinüklen jembi asenok. No. Ni bilem nung tanü ya, asenok masemba jagi, Signal Fellowship ama, mesüra bangla court area ama, mesüra bang tesem balala nungi, tensema lir tanüba ya. Ta asüba jagi tanü ya telaki ya sünga dang angur he. Ken kaket nungi dang adentsü asünung, ajaki Tsüngrem tenüngsanga shilemji taonungji agitsü. Nia Christmas nung, sentong nung inoktsüba nung nia shilem agiogo, ta asütsüba kanga tongtibang. Anungji, pei tenüba part adentsü, ta ya süngdo jembiogo, tangja ken tenügo aji asenok. Anungji temulungjang nung aji rizünga tadi. Christmas sentong nung shilem agir ajak dang kanga pelaba arogoi metetdaktsür. Tenüng teta ajinyak ajinyak ta meshiteter, saka sentong nung ata aliba aika dang lir. Anungji, mapang indoka, rongsen indoka, tashi indoka, nenok ajaki aji Italia ernemba jajanga, benjong munger, Christmas mapang nung temoatsü ngua tang tashi agirudagi. Kanga pelaba arogoi metetdaktsür, Tsüngremi nenok ajak moajang. Senep tasenshi Christmas süngu, coffee itemji ajemba mapang alitsü, kimaji ajemtsü, aser iba mapang nungji lucky draw ka lir. Na dang tarudang do, shitibak tila ka nung zülur agütsü alitsü. Ado, Süngojiba mapang nungji declare asütsü. Anungji meshisai, mintoki, kanga sarasadema amer liang, na adoktsü ta amanger. Iba süngojiba mapang nung youth temi Christian ajak nungji yaritsü, aser kimaji parnoki kendenba ajanga Christmas ayongshia süngochimtepba mapangji agitsü. Anungji ajak idakji shilem agidaktsüner. Tsüngremi Christmas mejemongurtem ajak moajangma. Christmas tepela salem amangba pur ajak den lemsateper. Asenok ajaki Christmas tepela lemsatepa, asenok anasa mena aliba, mena lir den, külemi Christmas tepela lemsatepa Merry Christmas ta shidi ni, asenok ajaki. Kanga dang pelar, thank you all for participating. Yagi tetidang aküma kecha aliba sanaker, arogo tenzüker tajungtem, tongti o jembir aser Khrista nung külem amangba purtem. Iba tekülem kidangi kuinaka arua lir, aser ano maneni media platform ajanga shirnoksa iba tekülem nung tendaki, nenok ajak Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung pela agizüker. Iba Christmas sentong nung asenok ajak tanela temoatsü agizüktsü sarasadema mendeni ta tamasa ni asenok den ayongzüker. Also, the Dimapur Ao Baptist Church welcome and acknowledge our friends from different churches and community present here with us this morning. We extend our warm Christmas greetings to each and every one of you. Tanep iba sentong nung, asenok den Tsüngrem o Mrs. Alongla P. Aier ajanga angashitsü, aser asenok den pianist Miss Tetenro ta alitsü. Tekülem tenzüka telok ajaki shilem agia ken ka tenti. Osang tajung ken züngdangba 75. Hymn number 75, Pela Tebang, Kibur Arur. Telok ajak noktaker külemi tenti. Iba sentong nung Tsüngrem teyari leniba meshizüka sarasademtsü asoshi, Dr. T. Lanusosang dang asüngdanger. O, ni asenok den sarasademdi. Temeim agi sünga aliba, tesümangtsü taküm Tsüngrem. Na tatembang maka, aser tetenzüka maka, naji teti aser tetidang lir. Nai anüng yanglu, alima yanglu, aser kechisarena item nung lir item ajungaji ne meyong. Kechiba süra nai yanglu. Ajak dang ano tali nai, talila sa ano yanglubaji meimchirtem lir. Meimchirtem na mesükba nung yanglu. Aser iba alishia tembang aoa kasa, kodanga mesamatsüba tanela nai meimchirtem apoktsü. O tesümangtsü Tsüngrem na, onoki ne tenüng asanger, ne chir ajatsü onok nem maongka agütsü, ne dak amangtsüsa onok nem taküm toktsü. Item ajunga asoshi Kibuba Yisu ne tenüng dang asanger ni, onoki ne dang pelar, ta dang ashir. Iba anogo ya, onoki atongtsü yongya dang liasü. Aikati iba anogo ya metongteti, iba lima toktsürogo. Saka nai onok nem taküm arishi toktsüba dang masü, saka anema toktsür külen, külemi ano pelar ni ta shia ne tenüng asangtsü longjemer külen, mapang taküm moatsüba asoshi Kibuba ne tenüng asanger. Aika ano temang nung timtem aliba ajanga taküm arishi nai toktsü yonga, iba tekülem dak yagi marutet lir. Kibuba nai parnok den jembiang, parnok taküm nung mapa inyakang, asenok ajak külemi temulungjang ka sür külen tamang ka nung, na külemdang, na tatemba tenangma. O Kibuba Yisu, aoni Kibuba Yisu, no iba laishiba ya, Kibuba Yisu na taküm otsü lir. Tajen Lai ya ashir, na mezüng arutsü atema jembir. Na arogo ni Kibuba Yisu, na kechi atema iba limai yok. Tsüngremi, odang na alima meimchirtem meimba yong, na iba limai yok. Tsüngrem den tesendaktep raksar liasü, saka ibaji jungdaktsütsü mechinung, ibaji aneptsütsü mechinung, na iba limai yok. Aoni onoki ne dang pelar, Kibuba Yisu. Na arogo, na liogo, na kechi atema aru ibaji inyaker na ogo. Kibuba ne tenüng asanger. Tasen Lai ano, Kibuba, na tanaben arutsü atema tuyur. Aoni Kibuba Yisu, onok yangi koi ka mena lir. Tanü iba lima nung ne dak amaba purtem koi ka lir. Ajakji na tanaben aruba yongya tartem lir. O Kibuba ne tenüng asanger. No nung ashiba ama, na kotak nung ya alutsü, shirnok ne dak amanger külen süogo, parnok tama shia arutsü. Aser taküm alirtem, shirnok ne dak amanger, külemi ano anüng nung na ajurutsü, aser mepet nung ayiba aor külen na lidak teti alitsü. O Kibuba, iba tongyaba nung atartem lir onok ya, ne tenüng asanger ni Kibuba Yisu. Na iba limai ka arur külen nai kechi inyak, iba yongji iba teimlaji onok nem agütsü. Aser iba teimlaji Kibuba Yisu onoki mechiyoktsüla, mapang shia onoki ibaji tali takangba tarokba nung angateter külen, nai mulungba ama alitsüji kanga dang nüngdaker. Aoni Kibuba Yisu, iba lima nung onok tatsüka alitsü atema dang yok. Saka tatsüka aliba tebur tajungji kechi, onok kodang iba lima toktsür aotsü shitsü makok. Kodang iba lima toktsür shitsü makok nungji, onok teinyaktsü junga agi renemaratsüba lir. Na churutsübaji renema menungratatsüba lir. Iba tangatetba nai onok nem agüjang. O Kibuba, Mepet nung na ajurutsübaji, na sobaji onoki memetetra. Kodanga onoki bilem yonga, nükshi yonga, ibaji mataloktettsü. Anungji Kibuba Yisu, tanü iba anogo tulu, na limai aruba indang, ano onok nem ibaji angashitsüsa, onok nem iba mapang benarudaktsüba asoshi ne tenüng asanger. Christmas anogo ya, koiben ajurur ibaji tongtibang masü, saka koda ajurur, aser koma taküm liyonga aor ajurur külen, ibaji kanga dang tongtibang ani, aser ibaji takinebaji ibaji dang lir nai. Anungji Kibur Yisu, onoki tanü yangi seneper külen, na külemdang, shichiba Yisu Khristaji onok mulungjang nung sodaktsütettsü, aser na kechi atema alimai aru, ibaji angateter külen, Kibuba, tali tarok ka nung na angatettsü, tali ano Kibur Yisu na meteter külen, kodak teimla koba lir Kibur Yisu ibaji, nüklaji, jimi mudaktsü onok litettsüsa, onok mulungjang nung nai jembiangma. Iba ano anogo nung, koba sentong yanglua lir. Iba sentong nung shirnoksa ano, mapaden balala ajanga agi, na kuli asütsüba, na tenüng asangtsüba, atadakja lir, nai mangkua tulu agütsüogo Kibuba. Iba program atokli nungi, nisung shia tesümatsüka ne tsüngdang sarasademba, ajemalua agi, ternemba nung arua lir Kibuba Yisu. Parnoki, kaken kaken item ajung ya agiaodang, onok ajak nai jembiang. Ano ne kili sür, shibai nua bender, taküm chiyongtsü ni ta koba nok nung ajemdaker külen, yasü nungi ano tesüma temoatsü agüja dang arogo. Tanü iba temoatsü shi onoki agizüktsü, onok mulungjang nung teyongyaba lidakjang. Kibuba Yisu, aoni Kibuba Yisu Yob kaket nung ashiba mamasü. Kibuba kü madang süir saka ni pa majurutet. Iba maji masütsü. Taküm Christmas ya Kibuba Yisu, na kechi atema aru onoki na tenshitsü, na jurutsü, aser ne longjemtsü. Iba tangatetba nai agüjang. Odang ajurur külen süa yokbaji masütsü. Saka sa Kibuba Yisu, tanela nung temoatsü tulu ngur külen, taoba mapang dang nungi, aser yakümkam dang nungi, ano iba Christmas pa ya, balaka nung Kibuba Yisu, ano onok asoshi temoatsü sütettsüsa, shirnokisa shilem agitsüba lir nai parnok taküm amshiang. Saka tongtibangsa, shirnok tangartem lir yangi, onok ajak mulungjang nai lapokjang. Onok tanela tenük lapokjang. Aser nai kechi jembirbaji angashitsü, nai kechi shiner ibaji onoki metettsü, nai kechi tuyur ibaji onoki ngutettsüsa, onok ajak mulungjang nung nai jembiangma. Tang nungi shir tenzüka, kopika iba sentong yamai temtashi, kaken kaken ta keodir, na tatemba tendang, ne taoji onok ajak den semdangang, aser mapa inyakangdi ta sarasademer, saka Kibuba teti nai koda mulunger, iba maji dang süang. Amen. Telok ajaki shilem agia, langzüktepa azüngba, Osang Tajung ken tapak 16ji lapokti. Page 16, Yisu asoba Christmas. Ni mezüngbubaji azüngtsü, aser teloki tanabubaji azüngtsü ta züngyonga alutsü. Yisu asoba Christmas. Aser iba linük nungji sanükertem moapu nung aonung pei san telok nükya liasü. Kibuba kotak tenyar ka parnok dangi jungkai adok, aser Kibuba sentsüwangshi parnok meketa yalok, aser parnok tetsübu agi asüng. aser nenok dang temaitsüji ya alitsü. Nenoki tanur ka kinü sü agi mir tsük mejakdak sü nung mejanga angutsü. Kodang tenyartemji parnok nungi pila kotaki atu, sanakertemi kati ka den jembitepa ashi, Kechi Kibubai asenok dang metetdaktsü, aser kechi atalok, tang asenoki Bethlehemi oa aji reprangdangdi. Aji angashir, ajaki parnok dang sanakertemi ashiba indang süngmang, saka Marybo item tatalokbatem ajakji pei mulung nung rizünga yua item indang shisadanga liasü. Tsüngremi shilem agirtem ajak moajang. Sentong pezübuba, temeja ken ka choir nem mapang lapoktsür. Iba mapang Christmas tayongzükba o lemsateptsü Mr. Tia Jamir nem mapang agütsür. Tesenteper ajak dang, tamasa ni aser ozü kibongi Christmas temeim salem metetdaktsür. Program-i akinba masü, tang mapang tatsüka ni kü taküm o ojang ka yamai shiner. 1977 küm, asenok town church nung aliba mapang, Changtongya town nungi revival agütsü aru. Aser iba revival nung asapranga jeptepa, ayimtena, sarasadema angur ni anema nokdak. Ni ozü kidangi iba revival bener marutsü ta ozüng agütsü, ozü family dang. Circumstances ka agi, tenla kidangi nisung kar anisüra aotsü aküm, aser ozü tesayur tajung ka, ni akümtsüba aliba tajung ka, kima noktaka liasü, aser pai arur tia. Ni na atema sarasademi ta asüng ni ai, ta aser gari nungi alur nokdak nung, pai, oi, chu, ajaka tujarong. Ta aser, veranda inyar to, tatsüka sarasadema nung pai, platform-i nunger toa, parnok asemi nung kotapsü. Anungji ni apudaka sarasademer, tatsüka lir, platform nung repanga aliba lep lentoke asema lo nung. Arogo nung secretary kati anir, nisung ana asüngba liasü parnoki nisui aser tang na temenen tokba angutsü mapang kechiba ashiner, ta aser nungko tatoktsü, tashi anga toa apudaka ano tatsüka sarasademer tang, parking alendo, lenda ozüka alu nung, Changtongya nunger arurtem, revival na lir onok metemer ka na liasü parnok jai suidra ano, sarasademtsür nungkotsü. Anungji tera ja shisa tur, kangki repranga ni, iba revival na Yisu indang revival asü kechi, tamangba yimsü tayasü kechi, ta ni, tamaisü kwang ta, Yisu dang sarasadem. Sarasadem ni amen, mener sarasadem, aser ano mejanger sarasadem nangji, ni kü menen ya nangzüka liasü. Iba arogo dang, tabalang pelabaji, kü taküm tatepa süshiba, iba arogo dang pelaba metetdaktsür. Kechiaser, Galatia tapu 5, tokong 1 nung ashiba, nüchiba asoshi, Khristai asenok nüchi kümdaktsü, anungji akanga kanga noktakang aser tanaben alar taoba süra nung tapu ta shia lir. Nia azüoktsü makokba, temenen tera ajak bener, temenen alar tia nung lia aliba, Khristai kümzükba indang, ojang ka, arogo dang metetdaktsür. Tamasa, program ya kinüba ama, Christmas tayongzükba o, ojang ka ni yamai lemsatepner. Tani shizaka bener aruti, Alexander the Great, asenok ajak menda lir, pa Philip II-i jabaso, aser pa Great o nung tasembuba lir. Pai, pa India lima tashi arua maker mepa oba mapang, tasütsü mapang ya tong. Anungji pai par tongtibur ka char, ozüng asem agütsü. Asembo nung mezüngbubaji, pa tasümang cabin nung, pa teka, tajilen sangteka atorang, pa kosi angembang ta shi. Tanabubaji, pa cabin jibo, daktartem nung dang aodakjang ta shi. Tasembubaji, pai akaba, par yimjung par lima nung bendenba aliroksen ajakji, lenmang nung purokang aser ajemshia ajakjang ta shi. Tetezü, teka tazüng aru, teka tazüng aor ta shi. Daktartemi pa cabin aoba tetezüji, daktartemi taneptsü agütsür, saka tasübabo mesüiteta ta ashiba tamaisü liasü. Tasembubaji, alima nung bendenba rongsen ajak kecha bener maotsü, anungji alima nung toktsür aor ta asüba tamaisü liasü. Tanep ni Christmas nung ayongzükbaji ya lir. Alexander the Great bo kecha bener mao, saka naibo tanep langka bener otsü lir. Khrista nung anguba, tanela tekümtet, koba lir, iba tekümtetji ya agidang, nai kotak yimtongtettsü. Anungji, iba tanela tekümtet bener, asenok Khrista nung odi ta ayongzüker. Alima nung, tashi temeteter yang, Tsüngrem bushir. Item rongnung, Laishiba kuli lir, shisadakar, tashir temeteter, parnok asemi Yisu bushi. Arabia nungi Melchior-i takaba senji rongsen bener, Yisu külemtsü asoshi, Bethlehemi asem mesü. Tanabuba nung, Arabia nung, masü saka tanga lima nungi ana aruba lir. Item nung kaji, Tarsus nungi aruba Balthazar. Pa ya, pa akaba tajungtiba tutsü bener Yisu külemtsü aru. Tasübaji, kodanga rusüba maoba, tur menüba, putir amshiba, senti tutsü bener, senti tur menüba, liang mesem bener, Yisu külemtsü asoshi jaja mosok. Temeim adianu, tanep iba semetji nibo maka, nenunga kar maka. Saka Yisu ya agizükba semet ka lir. Aji asenoki bener aotsü merangdi. Kechiaser asenok nung agütsüba koba tanela lir. Iba tanela shitakbaji tanep Christmas nung asenoki ajurudi ao. Christmas ji tanga kecha masü saka koba minute nung, koba second nung, ken nung dang masü nai, temulungjang nung, kü mulungjang nung, na aidang ta. Idaki na tenlak lir ta ashiba ataloker. Kechiaser talidak maka, tatendak maka, Yisu tanep asoba kinzü tanurji, asen mulungjangi aidaktsüra, asen mulung lira bangli, iba minute, iba second nungji nai temulungjang taroktiba nung Khrista ya agizüra ibaji Christmas lir. Anungji, taküm matem tashi, iba Christmas ji bener asenok Yisu den jajadi ta Christmas tenüng nung ni ayongzüker. Temeim adianu, ni ama 80 plus yangi koya mena lir, aika rongnung parnok onok metsü semar dang alitsü südi. Nenok tangida koika amensaka, nenok ajungshia koika amensaka, kongro sangpangtem, wazü tajungtem, wabong tajungtem, asüng iba arogo ya nenok tapu nung bener aotsü. Asüng yimten nenok tokla nung bener aotsü. Anungji ni tanep Christmas tenüng ayongzükbaji abusong, taja musong, shiba adar. Na tang kechi lir, ibaji nenüng Tsüngremi nung loksüba wadang. Anungji ibaji bener inyaka jaja orabang, shitakba Tsüngremi tenzükji nedak ataloktsü aser iba jagi Tsüngrem sentsüwangshitsü. Tatemsa, ni shinübaji, kechi tia südir saka, Tsüngrem nedak lira, kü dak lirabang, kechi nung yimsü ali, tamakoktsü kecha malia. Goliath tashi tiba alima nung tsükchir tulutiba, yashi yakanda sengla kamer, heta sanbin shia aliba, tila tanur Dawidi Goliath tepsettsüsa aji. Pa dak Khrista liasü. Pa Goliath tera zaodang lenmang nung longjang pungu ashi, aser ibaji sarasademer ka aleper merepdaktsüdak, Goliath tenüzü nung pokma aon aser ali ajak ana shia laoba asenok yonga lir. Tila tanur Dawid, asem aor, mokok semungi, Goliath noklang nung agiteter, Goliath tokong adang aja. Aji Dawid masü saka pa dak aliba Khrista inyakba lir, anungji na aser ni kasa dak lirabang, kechi nem yimsü ta ni ojang ka shiner. Iba arogo nung, kendenba, 280, Ao ken aten. Ni kanga pelar English den ta mashir, onok tamburbo English kechi, 220 ka dang angatet ta ja. Anungji, Ao ken ajiba jagi, temulung ya nung Tsüngrem o agi tangshir, mapang ka nungbo, taji tamalü number dang, takba agi, nüksa aluba, remang tanemi agi teter, tejak ayutoker ami asünga, nüksa ayutoka mena liasü ja. Temeim adianu, sema lumar dena lirshi, Aori, Ao junga masha ta, Dimapur nung alir Ao junga masha jembir saka, Dimapur nung alir sa jungba jembira, atenra, theology züng ta mashira, theology züngang saka, na tang kechi osen nung andaka lir, na kechi lir ibaji, Tsüngremi nung so adanga, onok joko, wadanga temogo, tianglur danga meyipsü lir. Anungji, tanü nungi tenzüker, tasü ita meranga, kechi mapa inyaka lir ibaji, Tsüngremi nung nungloktsübaji, junga inyaka wangli, iba lo ya, First 700 just ni ta Christmas nung tajungba ojang ka daki lemsateper. Sentema lirtem ajaki, küwa angashirtemi, aser meeting anogo ira liba nung ajaki, asenok ajaki külemi, Tsüngrem nung tenüngsang agütsü, Tsüngremi nenok moajang ta ajaki küwa temer. Tang asenoki tenlaba agi Tsüngrem külemtsü aser iba mapa ajayangtsü asoshi asen pastor nem mapang agütsür. Asenok ajak ken nokdaka ta dang, iba tela mulok ni mishita sarasademtsü. Lokti temulungjang nung sarasadema dang. Sentsüwangshi chuba Kibuba, na temoatsüba Tsüngrem. Taküm rangben, alima rangben ne meyong lir. Nai ne mapang nung, meimchir nem kechisa agütsüogo. Ne temeim metetba purtemi, iba Christmas anogo nung, atentena, ne temeshi lenmang mai, nai moatsüba nungi telatem bena arur. Kechiaser nai ne chir ka dang aliba alima nung tela agütsü nung, Oba, iba ala onoki agütsütsü kecha maka saka nai nungloktsüba wadang inyaktsü asoshi, item telatem benteper. Kibuba Tsüngrem, iba tela nung, Tsüngremer Tanela tashi tener, ne wadang takok ngua aotsü. Tsüngrem Tanela tatemba, iba tela mulok den tenang. Ne ain agi meshitetjang, merüktetjang. Shiri tela asoshi atentena teka nung ama lir. Kibuba nai parnok ajak moajang. Item tela, Kibuba onok ket nung alidang tashi mai jenti agi ketdang sa litsü akok. Saka ne senti azü jagi meshitettsür, taochi teper kümdakjang. Ne sentsüwangshi asoshi, Kibuba iba turu nem tela ya kodak tongtongtsüsa ne tatemba liang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadema asüngdanger ne mulungba madangsang. Amen. Telok ametsü. Teloki kenzüngba noklang ka, neter tenet tena tadi. Hymn number 177. Ne temoatsü züngdanga. Lai azüngtsü, mezüngbuba nung Mr. Chuba Aküm Imsong, Isaiah tapu 9 tukong 6 aser 7, tanabuba nung Miss Chendisen Imsong, Luk 2 tukong 8 nungi 16 tashi, ka ken ka ta atua shilem agitsü mapang lapoktsür. Hello. Hello. Tanep ni asenok den azüngtsüba laiji, Isaiah tapu 9, tukong 6 aser 7. Kechiyong asenok nem tanur ka süja lir, asenok nem jabaso ka agüja lir, aser yimsüsüba pa tapubang nung alitsü, aser pa tenüng tesüngmangtsü, Tashisadanger, Tsüngrem tashi tulusang, teti tatem maka tebu, yimjung Chubachir ta ajatsü. Pa yimsüsüba aser yimjung züintsü indang, David chuba menden nung, aser pa yimli madak aji yanglutsü, aser ochiba aser temeshiba agi aji ajungketsü asoshi, temeranger telok Kibubai tejangraba agi aji inyaktsü. Ni tang azüngtsüba laiji Luk tapu 2 tukong 8 nungi 16 tashi yamai azünger. Aser iba linük nungji sanakertem wabu nung aonung pei san telok nükia liasü. Kibuba kotak teinyaka parnok dangi jungkai adok aser Kibuba süngtsüwangshi parnok meketa yalok. Aser parnok tetsübu agi asüng. Aser teinyar jagi parnok dang ashi, Tetsübu, kechiaser atiang? Ni nenok dangi tepelatsü osang tajung tulu benarutsü, kechiaser tanü nenok nem Dawid yimti nung kümtetdakba ka süja lir, paji Kibuba Khrista lir. Aser nenok dang temaitsüji ya alitsü. Nenoki tanur ka kinüsü agi mirtsük mejakdak sü nung mejanga angutsü. Aser aoksa teinyar denji kotaker telok nungi jenti adoka Tsüngrem tenüngsanga ashi, Tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi aser alima nung pa temulung achiba nisungtem rongnung tesünep. Kodang teinyartemji parnok nungi pila kotaki atu, sanakertemi kati ka den jembitepa ashi, Kechi Kibubai asenok dang metetdaktsü aser kechi atelok, tang asenoki Bethlehemi oa aji reprangdangdi. Aser parnoki ilunga ao, aser Maria Yosef na den kinü tanurji tsük mejakdak sü nung mejanga angu. Kanga pelar. Tang, Mr. Bendangkokba Jamir ajanga temeja ken ka angashitsü. Merry Christmas. Ken ajanga temeshi Yisu Khrista nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Yihuda lima nungi tesangwa aru, Bethlehem yim nungji pa süa lir ta. Tepelatsü osang tajungji angashi, Sanükertemi pa dangi or külem. Pa nem tushiang, pa nem tushiang, alima dangi pa yimjung tesünü. Tsüngrem dang tematiba nung, sentsüwangshi aser alima nung yimjung tesünü. Bethlehem yim nungji Yisu Khrista aso, ano toklen nungi petinu ado. Tashi temetetri ajingu apushi, parnoki pangua Kibubaji külem. Kintem ajaki amatang aputaka, temeshi chuba ka tanü süa li. Süa li. Ajaki pela pa tenüngsang angma, tanü kümtetba Khrista süa li. Pa nem tushiang, pa nem tushiang, alima dangi pa yimjung tesünü. Tsüngrem dang tematiba nung, sentsüwangshi aser alima nung yimjung tesünü. Pa nem tushiang, pa nem tushiang, alima dangi pa yimjung tesünü. Tsüngrem dang tematiba nung, sentsüwangshi aser alima nung yimjung tesünü. Asenok ajak tanela nung renemshia lidang, asenok den Tsüngrem osang bena arutsü Mrs. Alongla P. Aier, asen o jembir nem mapang agütsür. Kanga dang temeim atianutem, Christmas salem asenok ajak dang metetdaktsür. Merry Christmas. Ya süng nungi iba maongka tulu agüja, Tsüngrem o lemsateper. Ya süng Johan tapu 6 nungi jembi, tanep Luk 2 nungi lai tazüngeri kanga tebur junga züngogo, Luk tapu 2 tukong 8 nungi tenzüka iba nungjagi Tsüngrem o tatsüka lemsatepner. Alima otsü nung Khrista asoba ya tatalokba tulutiba lir ta tamangari dang masü, saka alima otsü zülurtem ya, alima tensa otsü repranger parnoki aji ashir. Aser ya tesüngmangtsüka ataloka lir. Ainkari shinba osang ajak rongnung, laishir bushirtem ya ashir, kenyongi Khrista alimai arutsü shinba otsü yabo kanga dang tiptema aibelen tilaka ta mali, kanga küm aika, mirjang ka ser 500 küm, iba tashi nungji Yisu Khrista alimai arutsü otsüji Tepiyongji ibaji kanga dang indang indanga aser terak makati aibelen masü agüja lir ta shir. Aser laishir bushirtem ya ashir, Yona ya tesüngmangtsü ka. Kodaser shinba oren ajak shitak shitak atalokba ya tesüngmangtsü ta parnok ya süngmanga research asüdangji ashir. Koba yim nung asotsü, kechi tenüng agütsütsü, pa koma ministry ka alitsü, mapa koma inyaktsü, aser tasü nungi shia arutsüba ya, noklang nung noklang, tejen lai nung kechi shina liasü item ajakji ataloka arogo ta, 18, 19th century nungi bushia laishirtemi iba oji ashir. Yisu Khrista asoba yabo na, atamataka masü, otsü masü. Noklang tenet tejaklen, pa kong asotsü, ibaji shiner liasü, Mika 5:2 nung, O Bethlehem, koba Yihuda kidong rongnung tensemtsü onsara tila lir. Na nungi, ni asoshi Israel madak yimsüsür ka atoktsü ta shina toktsüba do, Luk tapu 2 nung, asenoki lai azüngba angashiogo, Rom nunger chuba, tulutiba Kaisar, Caesar Augustus, nisung ajak pai ozüng tuluka agütsü. Nisung ajak pei pei tasüdaki wor census tenüng zülutsü osang agütsü, ozüng agütsü. Anungji Yosef, shiba David kidong nungi liasü. Item ajaki kanga dang jangja lir. Bethlehem nung aso, Yosef pa Bethlehem nung aso, anungji iba nungji pa citizen amai liasü, pa ajaki aotsüsa adok. Laishirtemi ashiba ya ano ka lir. Kenyongi mapangba ya. The precision of the timing of the birth of Jesus is so remarkable. Kenyongi shitak mapang nung parnok Bethlehem adongbaji tesüngmangtsü ka lir. Yisu Khrista asotsü o nung Yosef aser Mary Bethlehemi tonga aruaja. Chuba Kaisari, kodanga pai temulung ya marua litsü, tebilem mebilem, temetet memetet. Saka pai kodang iba ozüng agütsü, noklang tenet tejaklen, shinba o to ataloker asadi. Hey, lesson tuluka lir dakji. Tsüngrem ket nung, ket putu ajak nung tatalokba ajaktem, otsütem ajak ya pa ket nung lir. Time is in God's hand. The destiny of humanity is in God's hand. Tsüngremer ket nung, meimchir taküm nung kechi ataloktsü ajakji pai meteta lir. Saka na, kenyongi ainger otsü balala balala, Yisu yamaji arutsü ajadam, mirjangka noklang pungu, tejaklen ashiba, item osang to maneni agütsür, putu putu nungi agütsür, ainger balala balala ajanga agütsür. Saka pa kodang alimai aru, shingaia pa aruba memetet. Alemli lima nungi asenok tensa nung aji angur, alemli nungi yimya nungbo, alemli yimya nungbo, tamarener chuba ka, yimsüsür ka, tanga alimai semdanga aonung, osang to sangdonger. Ita lia, küm lia, parnoki osang to sangdonger. Aser pa to mesüra la to, koma agizüktsü, tesüngmangtsü ka renemteper. Küm metsü tejaklen, Queen Elizabeth II, la masüdang to, Americai pa semdangi aoasü. Pa semdangi aobaji alimai ajak metetatok. Reporters tem, journalist temi, tesüngmangtsü otsütem to bentener kishi kishi ajak to asüngdanger meteta aru. Aserbo kechi asü masü ajak to bentener ni iba ya ka dong züngshi, anungji ni iba yabo züluka ya ayu. Queen Elizabeth-i aji chartered plane nung aoba ogo. KG koi asü pa luggage pa osettem, suitcase temji koi asü. Indigo nung to kuya agütsü aka 15 kgs, right? La osüji 2000 kgs. Aser iba rongnungji pa süshi asemtsübaji. Every occasion atema, kechi nung kechi kodang nokdaktir süshi agibaji, ka dang masü set anana aben ta sür. Tatisü jagi ajungben ka nisung ka süra, idakji kechi tapet süshi asemtsüji, aji aka balaka abena asü. Aserbo tatisü jagi accident kar asü azü nüngdakra lar azü blood group ji 20 liters plasma azüji bensema bener ao. Pa süsa pa hairdresser aben, personal pa reprangtsüsa, ajak nung reprangtsüsa, kilir server ana aben, aser yamaji aika aben. Queen Elizabeth II, America aoba mapang nung, aotsüba atema, jenjang kui ao, sen kui ao, US dollars 20 million. Tatsüka, anogo ishika atema Queen Elizabeth aobaji British nunger sen 20 million dollars indoka aoba. Hey, when Yisu kodang asen limai aru, chuba madak chuba, Yisu Khrista, küm 2000 tejaklen aru, shingaia pa aruba to memetet. Luk anaji asenoki reprangdangra, Yosef o Mary na to par yimsüng Bethlehem nung to, aonung pelema tongba ja, jajang arura süngdo. Idangji kecha welcome party maliasü. Asenok Naga nunger ya pei sübutsü to süpur welcome aser süngdo na, tulur kar arudiko. Shinga ata maliasü. Ki ka nungi ki ka, onok nem imli bilema, tao nung mejangtsüsa room ka dang agüjangdo shinga maliasü. Aserbo talidak hotel, item ajakji guest houses ajakji sünga toker liasü. Laishiri sa parnoki ashir, iba o nungjibo Bethlehem nung na ki ajakji tasüng sünga liasü südi, kechiyong Bethlehemji kanga dang yimtila. Aser nisung karbo lenmang nung, joko mejangdak maliba jagi, lenmang nung pei sasa thatched, odang yanglur, idakji sa mejangba angu. Kanga temeimer kibur kar ya shisülaba Yosef dang. Oh, kidang ken yongmang li ozü kidangji shiruru nashi kabo lir do, nashi ki kabo tezülen nungji lir do ta asüba. Shiruru alidak. Iba jagi Joseph-i Mary ji anir aoja. Just a stable, dry, dirty, smelly, not even fit for the poorest of the poor. Sensaktiba tia nung alir asoshia imala nungjibo tanur masür. Nashi tsük mejakdak süji Yisu yipten aküm. Aser pa süjendera agi pa temangji nembang. Aser shinga meteni, nurse, doctors maliasü, kinanger shinga maliasü. Saka Yosef dang idakji shirurutem ishika denji iba tesüngjem aonungji Tsüngremer aliba, jaba süka aliba do, kotak sentsüwangshi nungi aluba do, iba nungji Yisu aso. Kenyongi ajemalu, kenyongi sensaktia, shinga ya memetet chuba Yisu alima nung aso. Shiba dang iba osang ya ashi. Shiba dang Yisu asüba osang ya ashi. Yimsüsürtemi shinga ya memetet. Otsü zülurtem, iba mapang nungjia otsü zülurtembo liasü. Langka tongtibang atalok nungbo otsü zülua ayurtema liasü. Parnoki memetet, parnok dang mashi. Shinga ya governor, Caesar Augustus dangji kecha mashi. Tematiba putir, Pharisee, Sadducee, Kecha parnoki ibaji idea maliasü. Shiba dang iba osang ya ashi? Who heard the announcement that a king was born? Tsüngremi shiba dang pa tenyartem yoka iba otsü ya lemsatep? Asenoki metet. Ken nungi ajemalu sanüker dang. Parnok otsü agi ashir, laishibertemi bushir ashir, parnok sana masü ja. Hire sür ayurtem liasü. Ajia yimsüng tiyong nung masü, tezü tera nung tenemlen item repranga sanji nüka. Aser na sanükertemji kecha tulur masü. Very low reputation. Yihuda nungeribo parnokji ken nungi mezüngmeshi, aser Tsüngrem memetetba, godless ta bilem. Aser parnok sentepsenji kodang arudir külem ya aruyonga, parnokjibo ki telung ya madaktsü aser kima nung veranda hall alitsü courts nem nung idakji mendaktsü. Saka parnoki ashir, ano iba ya history nung reprangdanga iba ya ashir, santemji, parnoki repranga mesüba santemji, aiben item santemji, parnok tenla agütsüba mapang nung amshiba. Yisu mapang tashi nung, parnoki shiruru to tepseta Tsüngrem nem tenla agütsü asüngdo, item santemji amshia asüba ja. Tesüngmangtsü, Tsüngremi par jabaso chir, chuba rongnung chuba, tematiba Tsüngrem Yisu, pa asüdang, item ajemalu memeteter, shinga ya züngoka maliba sanükertem dangji, tamasa parnok dang osang ashi. Item ya aodang Bethlehem nung ibai otsü aodang, ano kanga dang, külenbo asenoki angateta arur, ibaji Luke ya ano kotak nungji koda. Alima nung shinga ya memetet, iba Yisu asüba yabo shinga ya memetet, shinga ya haotem mali. Sanüker tindoktera nisung dang ang iba osang ya ashi. Alima, kotak nungji kechi odar ibaji tesüngmangtsü ka zülua lir. Laishirtemi ashir. Kodangsa Tsüngremi kanga dang tongtibang mapa ka alima nung inyakter, idangji par tenyartem tosa yoker asü. Par tenyartemtemji alima nungji tendakja parnoki meteter asü, parnokji angur asü. Anungji iba nungji atentsüsa, tokong tuko nung ashiba ama, Kibuba kotak tenyar ka parnok dangi jungkai adok. Shiba dang jungkai adok, sanükertem dang jungkai adok. Aser Kibubar senjubangshi parnok meketa yalok. Ni idakji ana bener aruner. Mezüngbuba nung, item ken nungi tindoktera, mezüngmeshia aliba sanükertem jagi kotak tenyar angua ja. O, koda ser metsübutsü. Iba dangji külemi tesangwa ka yalok ta ser ja. Aser laishiba nung bushidangra, iba tesangwaji atama ta masü. Laishiba tejen lai nung Shekinah ta asüba to lir. Tetezüji Tsüngrem tesangwa. Pa dak kotak nung mena lidang tesangwa. Iba to alima skies, alima nung ibaji yaloktsüba indang ashir asü. Iba kasa tesangwa to na, Mosai, Sinai, parnok ani danga kodang to iba tesangwa jagi parnok ani aser. Iba kasa tesangwa to agi, Paul Damascus lenmang nung, pai Yisu ajurubaji, iba tesangwa to yaloktsüba indang ashir. Aser iba onung, Khrista asüba onungji, iba kasa tesangwa, koba Tsüngrem, kotak nung kong mena lir, kong Tsüngrem ali, iba kasa tesangwa to yaloka parnok sanükertem dang to yaloktsü aser parnok süngmang süta, tsübu süta, iba tesangwa kenyongi aonung to anangdang kümdakja asüba to parnoki angashia tetsübu. Tenyar jagi ashir. Osang tajung ka benarua ja nenok atema. Aser iba shiliji kenyongi aoksadang, aoksadang, Kotak lenji reprangzüka yok nung tenyartemji, kotaker tulu ka ta ser. Asenoki koda azüngtsü. The whole heavenly host atoka Tsüngrem asangtsü tenzük aser iba ya ashi. Kotaker telok nungi jenti atoka Tsüngrem tenüng sanga ashi. Tematiba nung aliba dang sentsüwangshi. Aser alima nung pa temulung achiba nisungtem rongnung tesünep. Iba o nungji na, kenyongi kotak nung kechi lir aji sannükertemibo angu ja. Pelatepba. Sentsüwangshi pelatepba. Kotak kenyartem ajak pelatepba angu ja. Parnoki Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Parnoki Tsüngrem nem tenüngsang agüja parnoki ashi. Kechiyong Tsüngremi mirjang aika tejaklen nungi yangluba, pa plan, pai tebilemba tulu ka meimchir asoshi, tekümzük benarutsü kechi osang, pai aser kechi tebilemba liasü ibaji atalokba aonung liasü ja. Anungji kotak nung alir tenyartem parnok jagibo metet, kümai ka aika shin aruba do taonung ataloker ta ser parnok pelateper. Temeim atianu, iba sangdongba osang ya, kechi süra bangla Yisui asenok kümzüker, salvation, tekümzük tongogo ni ta shiba osang ka lir. Meimchir ajak asoshi iba tekümzük tekümtet sempet tulu agütsür. Ni iba ya bushidang kasasa imagine asü. Present, asenok Christmas mapang nung box tululu angur, na gift box tululu angur, sempet tululu angur. Iba to lapok danga pelasi shir banger. Iba ya lir to, iba ya lir to, iba ya lir to bushir. Yisui asenok nem Khrista tekümzük asenok nem agütsür ja. Aser aji kodang sala reprangdir, tekümzük ta asübaji tangatetba nung, kechi aji tekümzük tetezüji ta sala asenoki reprangdang, aika lir, ni kana ka shidi. Hey, meimchir nüngdak ajak peridaktsür iba tekümzük ajanga, temenen tasüba talenba nungi asenok chioker, Yisu Khrista tekümzük, sempet ajanga, taküm chiyongtsü. Ni taküm chiyongtsü ta asüba do, tanela shi taküm chiyongtsü ajak Khristai peridaktsür. Iba chiyongtsü ya aji nungbo nenoki mayatsü, nenoki metsüratsü ta yasüng asenoki aji reprangdangogo. O, ibaji dang masü, taküm tasen poktettsüba, iba sempet ya tena lir ta iba tekümzük nung ya. Iba tetezüji, Tanela Temeshi to asenok dak arua amongtsü litettsü. You are the temple of the Holy Spirit. Tanela Temeshi kiji na asen temang ya to ta shiba, Paul ya shiba to. Litettsü sa lir, kodang Tanela Temeshi asenok den litir, o temeim atianutem, Tsüngremji tali angateta arur. Pa mesükba nung aintsüba to akoker. Temenen pur ka dang asünga, asenoki Tsüngrem den to jaja oteter. Temenen kokteter. Aser teti tatem makadak asem Tsüngrem den alitsüsa iba Khrista tekümzük tulu, tulu sempet asenok nem bener arutsü ja. Hallelujah. Minute, second ishika agiang temeim atianutem. Nenoki shitakba Yisu Khristai agütsüba tekümzük salvation pa tem ya tenüngsang agütsür magütsü. Mli bilema temulungjang nung shiang. Thank you, Jesus. Yisu kanga pelara, nai tekümzük bener arutsüba tema kanga pelara ta nenoki aji shiang. Anungji tenyartem to tesüngmangtsü pelateprao. Aser Tsüngrem asang. Parnokibo ajak angateta liasü. Atamata ka tekümtet bener marutsü. Yisu Khrista alimai aruba ajanga Tsüngrem nem tenüngsang agütsü. Tanabuba nung, item kotak tenyartem yagi osang ka ano ashir. Yimjung nisung rongnung alitsü akatsü ta jembir. Yimjung ta asüba ya, koba dang tesünep yimjung. aiben bilemer, raratepa melira yimjung ta bilemer. It means an absence of war. Aji ashidak. Saka Tsüngremi agütsüba, Yisu ajanga Tsüngremi agütsüba tesünep yabo na, mezüngbuba nung Tsüngrem den tesünep yangluba lir. It is peace with God. Yisu ya asenok tesünep lir. Yisu azü agi kangki nung aser pa azü tokshiba ajanga asenok Tsüngrem den yimjung yanglua lir. Kodang yimjung Tsüngrem den yanglur ta sür bangla, oren balakati shidi sür bangla, pa den tesendaktep to ano yanglushir. Asenok tajung shiwa shir aji kanga junga shiogo, asenok to relationship tasen ka Tsüngrem den yanglur. Tsükchir liasü. Asenok menen makok tsükchir liasü. Saka Tsüngremi pa tsütsüla nungibo Yisu Khrista agütsü nung paibo ajak temdangdaktsüogo. Asenok mapa ka dang lir, aser aji asenok pei sasa asen temenen nisung ta shitettsüla. O Yisu hao, Tsüngrem ni idakji aibelenogo, ni asüküm lir, ni shitak minyaker, ni aibelener ta shitettsüla. Pa dang tatokba meshir, nia nai teyuba lenmang nung jajatsü. Iba jadi, iba ajangaji Tsüngrem den asenoki yimjung alir. Tongtibang ka shidi, Tsüngrem den kodang yimjung alir, mezüngbuba shiba yimjung nung alir, nüsa na jadi. When I make peace with God, I'm at peace within myself. Tsüngrem den kodang ni yimjung ya lir, kasasa ni kasasa kü dak yimjung alir. Alima nung raratep, mepelatep aika adokba ya, asenok sasa, asenok yimjung nung mali. Asenok yimjung nung maliji tangar den raratepa senzür. Tangar den meputepi senzür. Anungji asenok sasa yimjungi arutsübaji Yisu Khrista dangi oa pai agütsüba yimjungji meshiba ajanga lir. Peace in the world cannot be made without peace in the heart. Henri Nouwen, tezülur, Tsüngrem meteter nisung ka tongti kati yamaji ashir. Aser iba tesünep koba Khrista-i agütsür iba ya pei atema dang masü. Saka tenyartemi sangdongba do nisung rongnung tesünep, peace among ourselves. Tangar den yimjung nung alitsüba ya Tsüngremer sentong lir kono temeim atianutem. Tesünep nung litetba aser mapa ajak inyaktetba Yisu dak amangba temaitsü, iba ya temaitsü ka lir. Kodang nisung den putepa litetir, ibaji Tsüngrem nungi aruba asenoka, asenok dak nua tesünep lir ta asübaji lir. Naibo nisung ajak den yimjung nung liang ta Rom nung zülua lir, 12:30. Anungji kechi agi tesünep adokdaktsür, aser kechi agi keti ka jakla nung tashi idaktsür itemji asenoki benshidi. Ajak den putepa alitsüba, ajak den yimjung alitsübaji, ibaji Tsüngrem asenok den atenba temaitsü tulutiba lir. Anungji Yisu ya ashia do na, Mati 5:9 nungdo, shiri yimjung yanglur parnok temoatsüba, kechiaser parnok dang Tsüngrem chir ta ajatsü. Tenyartemi sangoktsüba osang, ibaji tanü asenok asoshi, iba yimjung, iba tenüngsang agütsüba, iba osangji asenoki bener oti. Yisu Khrista asoba ajanga, meimchir tekümtet peridaktsüo. Tenyartem den, san nakertem den, arung temeim atianutem, pa tenüngsangdi, aser pa külemdi. Amen. Tensa aser mapang den tapet Tsüngrem o bener arua telok den lemsatep nung asen o jembir dang kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm, ner kibong aser ne wadang ano tali moajangma. Telok ajaki maneni shilem agia ken ka tendi. Osang Tajung ken 74. Hymn number 74. Tanü Yisu aso. Telok ajak noktaker külemi tendi. Sandanükertem amang nung sanüka alidang, tenyartem alua tanük taksang watsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsangang. Parnok tsübua alidang ashi tetsübu ta, tepelatsü osang meimchir nem petsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsangang. Dawid yimti nung pa aso, Dawid kidong nungi, Kibur Yisu Khrista tamaitsü ya lir. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsangang. Tsüngrem tsütsü wangshidangja, ali nung tesülen, nisung rongnung tepela tulu alitsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsangang. Tanep iba sentong nung, Tsüngremi moatsüba sempet tajungtem amshia, pa tenüng sanga shirnokisa shilem tajung agiogo, Tsüngremi nenok taküm ano maneni talidang moajangma. Ano maneni tao nunga sentong tajung renema lir, tanep kechi koma yagi sentepki sünga zükbanga mena lir, tao nunga asenok ajak lungsua arua agi iba tekülem nung atentsü, aser shilem tajung agitsü asoshi, maneni asenok ajaki sarasadema atati. Tatem nung, renema bener aruba sentong ajak tembanga arung nung, Tsüngrem nem tenüngsang agüja telok ajaki shilem agia sarasadema iba tekülem tembangtsü, aser tatem nung telok sarasadem tembangtsü asoshi, asen o jembir dang asüngdanga atar. Sarasademdi. Tematiba taküm Tsüngrem, nai tesüngmangtsü tekümtet tulu Yisu Khrista ajanga onok nem bener arutsüogo. Iba ya onoki tenüngsanga agizüker. Agizükba dang masü iba lenmang nung ya jajatsüsa, Kibuba nai onok nem tanela tashi tali moajang ta onoki ne dang mepishir. Iba osang yagi onok taküm yanglushitsü, onok taküm melenshitsü, aser ne dang sentsüwangshi bener arudaktsütsüsa, nai yariang ni ta onoki ibai sarasademer. Tang mapa ajak temer onoki senshi alidang Kibuba, ne temoatsü nung dang onok ajak senshidakjang, ne tesünep nung dang onok ajak senshidakjang ta Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, teti na mulungsang. Amen. Amen.